Chacune de tes lettres renchérit sur l'incompréhension et la fermeture d'esprit des précédentes. Comme toutes les femmes, tu juges avec ton sexe, non avec ta pensée. Moi, me troubler devant tes raisons, tu veux rire. Mais ce qui m'exaspérait, c'était quand l'un de mes raisonnements t'avait amené à l'évidence, de te voir, toi, te rejeter sur des raisons qui faisaient table rase de mes raisonnements. Tous tes raisonnements et tes discussions infinies ne feront pas que tu ne saches rien de ma vie et que tu me juges sur une toute petite partie d'elle-même. Je ne devrais même pas avoir besoin de me justifier devant toi si seulement tu étais toi-même une femme raisonnable et équilibrée. Mais tu es affolée par ton imagination, par une sensibilité suraiguë qui t'empêche de considérer en face la vérité. Toute discussion est impossible avec toi. Je n'ai plus qu'une chose à te dire, c'est que j'ai toujours eu ce désarroi de l'esprit, cet écrasement du corps et de l'âme, cette espèce de resserrement de tous mes nerfs à des périodes plus ou moins rapprochées. Et si tu m'avais vu il y a quelques années, avant que je puisse être même suspectée de l'usage de ce que tu me reproches, tu ne t'étonnerais plus, maintenant de la réapparition de ces phénomènes. D'ailleurs, si tu es convaincu, si tu sens que leur retour est dû à cela, il n'y a évidemment rien à te dire. On ne lutte pas contre un sentiment. Quoi qu'il en soit, je ne puis plus compter sur toi dans mes détresses, puisque tu refuses de te préoccuper de la partie la plus atteinte à moi, mon âme. D'ailleurs, tu ne m'as jamais jugé que sur mon apparence extérieure, comme font toutes les femmes, comme font tous les idiots, alors que c'est mon âme intérieure qui est la plus détruite, la plus ruinée. Et cela, je ne puis pas te le pardonner, car les deux, malheureusement pour moi, ne coïncident pas toujours. Et pour le surplus, je te défends de revenir là-dessus. J'ai besoin à côté de moi d'une femme simple et équilibrée, et dont l'âme inquiète et trouble ne fournit pas sans cesse un aliment à mon désespoir. Ces derniers temps, je ne te voyais pas sans un sentiment de peur et de malaise. Je sais très bien que c'est ton amour qui te fabrique tes inquiétudes sur mon compte. Mais c'est ton âme malade et anormale comme la mienne qui exaspère ses inquiétudes et te ruine le sang. Je ne peux plus vivre près de toi dans la crainte. J'ajouterai à cela que j'ai besoin d'une femme qui soit uniquement à moi et que je puisse trouver chez moi à toute heure. Je suis désespérée de solitude. Je ne peux plus rentrer le soir dans une chambre seule et sans aucune des facilités de la vie à portée de ma main. Il me faut un intérieur, il me le faut tout de suite. Et une femme qui s'occupe sans cesse de moi, qui suis incapable de m'occuper de rien, qui s'occupe de moi pour les plus petites choses. Une artiste comme toi a sa vie et ne peut pas faire cela. Tout ce que je te dis est d'un égoïsme féroce. Mais c'est ainsi. Il ne m'est même pas nécessaire que cette femme soit très jolie. Je ne veux pas non plus qu'elle soit d'une intelligence excessive, ni surtout qu'elle réfléchisse tout. Il me suffit qu'elle soit attachée à moi. Je pense que tu sauras apprécier la grande franchise avec laquelle je te parle, et que tu me donneras la preuve d'intelligence suivante. C'est de bien pénétrer que tout ce que je te dis n'a rien à voir avec la puissante tendresse, l'indéracinable sentiment d'amour que j'ai et que j'aurai inaliénablement pour toi. Ce sentiment n'a rien à voir lui-même avec le courant ordinaire de la vie. Et elle est à vivre, la vie. Il y a trop de choses qui m'unissent à toi pour que je te demande de rompre. Je te demande seulement de changer nos rapports, de nous faire chacun une vie différente, mais qui ne nous désunira pas. Depuis 5 jours, je ne vis plus à cause de toi, à cause de tes lettres stupides, de tes lettres de sexe, et non d'esprit, de tes lettres remplies de réactions de sexe, et non de raisonnement conscient. Je suis à bout de nerfs, à bout de raison. Au lieu de me ménager, tu m'accables, parce que tu n'es pas dans la vérité. Tu n'as jamais été dans la vérité.
Tu m'as toujours jugé avec la sensibilité de ce qu'il y a de plus bas dans la femme. Tu refuses de mordre à aucune de mes raisons. Mais moi, je n'ai plus de raison. Je n'ai pas d'excuse à te faire. Je n'ai pas à discuter avec toi. Je connais ma vie. Cela me suffit. Et au moment où je commence à rentrer dans ma vie, de plus en plus tu me sapes. Tu recommences les désespoirs. Plus je te donne de raisons d'espérer de prendre patience, de me supporter, plus tu t'acharnes à me ravager, à me faire perdre les bénéfices de mes conquêtes. Moins tu es indulgente à mes mots. Tu ne sais rien de l'esprit. Tu ne sais rien de la maladie. Tu juges tous ces apparences extérieures. Mais moi, je connais, n'est-ce pas, mon dedans. Et quand je te crie, il n'y a rien en moi, rien de ce qui fait ma personne qui ne soit produit par l'existence d'un mal antérieur à moi-même, antérieur à ma volonté. Rien dans aucune de mes hideuses réactions qui ne me viennent uniquement de la maladie. Et ne le soit, dans quelque cas que ce soit, imputable. Tu en reviens à quelques-unes de tes misérables ratiocinations. Tu recommences les déballages de tes mauvaises raisons qui s'attachent à des détails infimes de moi-même, qui me jugent par le petit côté. Mais quoi que j'ai pu faire de ma vie, n'est-ce pas? Cela ne m'a pas empêché de pénétrer lentement dans mon être et de m'y installer chaque jour un peu plus dans cet être que la maladie m'avait enlevé et que les reflux de la vie me restituent, morceau par morceau. Si tu ne savais à quoi je m'étais livrée pour restreindre ou supprimer les douleurs de cette séparation intolérable, tu supporterais mon déséquilibre, mes heurts, l'instabilité de mes humeurs, cet effondrement de ma personne physique, ces absences, ces écrasements. C'est parce que tu t'imagines qu'ils sont dus à l'emploi d'une substance dont l'idée seule emporte ton raisonnement, que tu m'accables, que tu me menaces, que tu me jettes, moi, dans la folle, que tu me saccages avec tes mains de colère, la matière même de mon cerveau. Oui, tu me fais buter contre moi-même. Chacune de tes lettres partage en deux mon esprit, me jette dans des espaces insensés, me crible de désespoir, de fureur. Je n'en peux plus. Je te crie. Assez! Cesse de penser avec ton sexe. Absorbe enfin la vie, toute la vie. Ouvre-toi à la vie. Vois les choses. Vois moi. Abdique. Et laisse un peu que la vie m'abandonne. Se fasse étendre en moi. Devant moi. Ne m'accable plus. Assez!